No na. Cua Tsab qhia Neeb Ej mus khawm Phaj Ej. Muas rhiab rhiab os. Muas rhiab rhiab. Lub no kuv lub. Thaum koj tsis ceb muag. Koj luag thiab mas. Luag thiab, no tas li. Es nws twb tuaj ces, es nws twb tuaj hais pab no thaub no ces thaub no yuav tsum luag rau nws kom nws zoo siab thiab. Ntxig hniav tsawv. Khawm tes xwb mas. Es kuj yuav tsum li kig no ko. Neeg ej yoob tag. Ua li ntawd los yeej yuav laib khawm, ua li ntawd los yuav laib khawm. Yog neb tsis muaj peev xwm li Kuam Thaws thiab Hnub nkawd li os. Peb muab nws laum kiag ib hnub ces nws tsis rhiab. Rau kuv ntag. Kuv twb tias koj lij ob kis no pais no ne. Phaj Ej mas rhiab kawg kiag na. Ib ob peb pais. Koj khiav ceev ceev ntag. Thaum tus muag tshwm plaws deb kiag li ntawd ces koj hu kiag, Tshwj Xeeb, tos kuv hais koj tso. Ces koj khiav. Neb tuag neb. Ntshai koj tas li na. Koj haj tus ntshai os. Ua tsaug. Ua kom khwv Yawm Saub no me nyuam txawm ntshai thiab yuav ua cas. Khawm nkaus, thaum khawm nkaus koj mam, khawm nkaus koj mam tias Tshwj Xeeb tos kuv koj tso no kiag los lawm mas. Ib yam tias tos nws twb tias Tshwj Xeeb ne mus twb tig los ces twb tsis zoo khawm. Tshwj Xeeb. Thaum koj yuav luag txog ces koj tib khawm kiag nws no tag ces kuv qhab kiag ces kuv mam los thaij ze ze ne. Es siv siv zog no thiaj qhav na ha. los nram no ntag. Twb khawm, muaj tsob tes nws khawm kiag li no mas. Twb khawm lawm es yuav tsum rhiab cas los. Tes mos tib si hauv no yus kam nplais. Yog kawg. Cov qaib los kav liam. Khawm yog koj tias Tshwj Xeeb. Qhov koj ces koj yuav tau hais lus Tshwj Xeeb. Peb tias tes mos twb muaj kiag tes mos sab tes no ces koj tso no sab tes koj mam tig los no. Koj tuav kiag nws sab tes tshem kiag. Hais khawm los ib ob peb. Khawm kiag, khawm kiag, khawm kiag, khawm sim mas. Kav txwm, kav txwm. Khawm kiag, khawm koj khawm kiag nws nrab qaum. Khawm kiag. Koj tig los tom no los lawm tiam sis koj ntsia hauv xwb. Koj khawm kiag nws nrab qaum. Koj khawm kiag nws tam no ua li ko los nws tsis rhiab lawm. Ua koj no. Tes mos koj tig tom no, ces koj mam tig kiag los li ko. Khawm, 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 khawm. Khawm, ces khoob kiag nws xub ntiag, khoob kiag nws nrab qaum, tig ntsej muag tom no. Ua zoo zoo, es luag heev luaj ne. Cov no muag tsis luag. Ib ob peb. Twb qhav na. Kuv tias kom mus npaj tim teb no na. Tus khaub ncaws, tus khaub ncaws npaj no kom tag ces mus kiag xwb na. Ces koj tias Tshwj Xeeb tau kuv hais koj tsis pub mus, tsis pub mus lwm thim tso, lwm thim tso, thim no nkawd mus luaj teb. Ua li koj ntag, ib ob, tsuag tais mos nkawd tig tom no, tais mos tig tom no. Ib ob peb. Koj thaij kiag qhov no hais lus. Me thaij qhov muag tig kiag los tuav xwb no mas ua cas ib.